Hello guys, this is Donald Channel, welcome back no joto no phone kam channel so. Khe phai di tini no chung chini nai di khna video sta. Tini bo video so khe ang rao bai sisa kauma salai nai, je Tripura Gramin Bank user rao bai, je Tripura Gramin Bank account use khe tongnai bai ATM card use khe tongnai rao bai. Hing khe ang si ou, nrao to bangma brouh problem ong ye tong ou, nrao ni PhonePe, Google Pay, Paytm, internet banking, mobile banking, ATM card nrao ma pho use khe mai ya khe. Hing khe abo ma problem, lai thanngnai talnoi taltham ching yo se chung joto face ong ye tong ou. Akhe abo ma problem ni solution no chung tini last ni pho keha pho srai khe abo ma ni solution no mai ni kroi kho. Hing khe abo no tui ye bangma lai thanngnai videos rao wo aini subscribers rao pho no ano comments khe nai tong ou. Abo ma problem ni solution ba brephuh wo mai nai. Hing khe abo ma problem ni solution no tui ye sisa video snam di hing ye aini viewers rao bangma comments khe nai tong ou. Akhe ada ada brouh khe bo ano direct call khe ye sungnai rao pho tong ou. Abo ma problem ni solution ba brephuh wo mai nai, akhe abo ba brephuh wo thir ong nai hing ye direct ano call khe sungnai rao tong ou. Hing khe nai di, abo ma problem no tui ye le chung sasa wo solution tuikhlai lamai naima le chini thing yo ma pho lama kroi. Tma hing khe abo le chini problem ya, abo le bank ni problem wo ni baoh panda wo. Akhe chung sasa wo choung ye abo no snam ye lamai naima ni problem pho no ong ya. Khe abo no solution chung mai yag nai ha sing khe, abo problem ni solution no samai nai le je bank ni brouh, branch manager brao se chung no srai srai khe kaham khe sa ye rimai nai. Khe abo ni baoh panda ang nrao no request khe ou, nrao nrao ni janja ni branch wo waiha nrao pho thanng ye visit khe di, akhe visit khe ye nrao sung ye nai di, kaham khe malai ye janja ni je nrao ni sampha sandi yo nrao ni buktui branch tong, aro thanng ye nrao salai ye nai di, bank ni brouh bai branch manager bai salai nai di, bo ma problem no tui ye. Hing khe arpho tini ang nrao no sisa process sa ye ri ni mchu ou, nrao no sisa process sa nai. Abo process no nrao follow khe khe, ada ada brouh le ong ye pho no thanngmaimo, samung cha ye thanngmaimo pho no tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao sisa bo process no waiha follow khe nai di, try khe nai di. Hing khe abo bai mai ya mai ya ong khe, nrao branch wo direct thanng ye, nrao branch manager bai thanng ye malai di. Abo ong khe nrao ni problem ni solution nrao mai mai nai. Akhe nrao sasa wo pho no kaham khe si mai nai. Hing khe ang nrao no sisa process sa ni mchumo khe bo sei. Taoh nrao bangma brouh salboi yo nrao try khe tong khna, nrao ni PhonePe, Google Pay, Paytm, internet banking, mobile banking, jouha ni nrao thanng thanng ye login khe tong nai, khe ada ada brouh khe bo nrao ni UPI pin set khe snam wo, reset khe yo, set khe yo khe khe tong nai, khe ada khe bo nrao ni bank account link khe yo, unlink khe yo, abo dei khe khe tong nai. Hing khe nrao abo ma je nrao khemo, nrao use khemo, nrao ni bank account link khe tui mi ha sing khe bo, nrao ni bank account link khemo no skang nrao abo no delete khe ra di, abo no unlink khe rigra di. Unlink khe ye, je nrao use khemo je link khe khorang khe bo, jaha nrao ma pho ta khe khora di. Nrao nrao ni bank account link khemo, abo no unlink khe di first of all. Poila wo nrao abo no khegra di. Khe ye nrao ni PhonePe, Google Pay, Paytm pho no, je nrao nrao ni internet banking de tong, mobile banking de tong, je nrao use khemo, abo ma no nrao pah ha waiha delete khe pai ra di. Delete khe pai ye, nrao 15 to 20 days mungha pho ta khe di, nrao ar abo no toing ye nai tong ra di. Abo no mungha pho khe mani khe nrao rung toing ra di. 15 to 20 days laipai ye nrao waiha khusa ye, nrao PhonePe, Google Pay, Paytm, nrao je use khemo apps, abo no uchih download khe ye nrao install khe ye, arpho nrao nrao ni debit card ni details rao nrao sao ye nrao waiha try khe nai di. Arpho nrao try khe nai khe, nrao ada brouh baoh le samung chai pho no thanngmai ou abo ma process bai. Ang pho srai khe le nrao no sure khe guarantee khe le rom le samai ya, abo khe khe nrao ni samung chánai hing ye. Arpho nrao waiha try khe nai di, at least nrao waiha try khe nai khe nrao simai nai. Hing khe basuh no ang nrao no sa ye rimaimo le, nrao bo ma process no waiha follow khe nai di. Akhe nrao nrao ni branch manager bai thanng ye, nrao ni bank wo thanng ye nrao janja ni branch manager bai thanng ye malai di, abo khe nrao bo panda wo kaham ong nai, akhe nrao pho no kaham khe sikhaoh mai nai. Hing khe guys, tini ni videos le basuh no, nrao bo videos wo information kaham mai mi ha sing khe nrao videos no like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chung videos rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai bo panda wo. Hing khe chung malai phi na uchih tre buskang videos wo, tini le chung basuh no kathaoh gra na, nrao videos no raisamo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni bo panda wo, nrao joto no khakchang ha.